Ndabahaye mwaramutse mwese canke mwiriwe banywanyi bivanye naho buri umwe aherereye mwese mudateba kubana natwe ngaha kuri mbonesha kuri mwe rudende ibashyikiriza amakuru atosoye abarebana n'umutekano politiki ubanye n'amakungu n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi mu gitondo cya kare kuri uyu munsi wa kabiri w'indwi ni kwigenekerezo ry'itanu ukwezi kwa Myandagaro 2025 aho tugiye kurabira hamwe amwe mu makuru ariko aribonekeza. Turaza kwibanda cyane kuri operasiyo ikomeye ikozwe n'igisirikare cy'u Burundi ku bufatanye na FDNB ngaha mu bumanuko bwa Kivu, akozwe igikorwa gikomeye gisanze benshi mu barwanyi bizasarambwe bishe mu mashyamba maze bakaba bamaze gucakirwa mu minwe n'igisoda cy'u Burundi. Turareberamwe ibibereye muri territoire ya Kabare, bikaba rero bikozwe muri operation de ratissage. Turareba uko ibi byagenze, turebe pillage militaire ndetse turebe nuko ibi biriko biragenda byibonekeza. Turaza kubabwira elema residicieri izizasarambwe zigaruriwe, turabwira kandi barrage enterré, turebere hamwe operation de nettoyage yakozwe muri ibi bice. Turaza kandi kurebera hamwe imikorere ya unité spéciale de infanterie regare ndetse na unité de commando reconnaissance muri ibi bice. Turaza kandi kurebera hamwe ibijyanye na jumelle thermique zifashishijwe ndetse na équipement de vision nocturne ndetse na tranche temporisée zagaragaye muri ibi bice, ibikomeje kugenda bigaragara ko ari amayeri akomeye yavumbuwe. Turaza kwinjira kuri attaque anti-agionnaire, turebe uko bihagaze bihura neza na ordre de coordination muri ibi bice. Turaza kandi gusasangura mu buryo burambuye ibijyanye na case domination ndetse na Turkey Workers Mobilers bigaragara muri bice biriko biragenda byibonekeza bijyanye na coordination interarmée ndetse na technologie de combat nocturne ndetse na surprise stratégique uruhande rw'ingabo z'u Burundi bari gukoresha mu kiswe cessation des hostilités. Ndetse turareberamwe ibijyanye na telegram zikomeye zikomeje kugenda zoherezwa bijyanye no gutegura uru rugamba. Turazenguruka muri sécurisation des zones sensibles, turebe uko bihagaze. Turaza kandi kubabwira ibijyanye n'ikoranabuhanga rikomeye ryazanwe riri kwifashishwa muri ibi bice. Muri amakuru kandi turaza kunyarukira mu bice byo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, turebe contact de patrouille, turebe uko bihagaze hitwa Kasopo ndetse na Buhimba, turebe ibiri kubera Walo Rungu muri Warikare n'ahandi hatandukanye. Turahagara kuri patrouille offensive, turebe uko bimeze. Turaza kandi kureba ibijyanye na obis de mortier nk'uko bigaragara. Turaza kandi kubabwira mu buryo bwimbitse ibijyanye na unité de intervention rapide ndetse na element de reconnaissance alienée ziri gukoresha drone tactique mu bice bitandukanye. Turaza rero mu buryo burambuye kubabwira contre offensive stratégique mu bice byo muri territoire ya Masisi. Turaza kandi kugaruka kuri opération de reprise des localités occupées par M23. Turaza kubabwira uko bihagaze. Turakaza kandi kureberamwe ibijyanye na ensécrement progressive ndetse na tirée de saturation avec mouvement de diversion après arrière regard n'ibindi bitandukanye. Turaza kandi kunyarukira kuri accordé de cession des hostilités hagati ya Kinshasa ndetse n'izasarambwe tubihuze n'ibikobera Doha muri Qatar. Turaza kandi kunyarukira bikomeye kuri raporo zikomeye zigaragaza ibiri ko bijyanye na unité de soutien logistique nk'uko bigenda byibonekeza muri ibi bice. Turaza kandi kunyarukira kuri page ikomeye yanditseho amakuru y'ibanga Eta Fideli, igihugu kigendera ku mabwiriza y'ubuyobozi bw'intara cyangwa se ibice byigenga. Turebe raporo ikomeye ikizwe hanze ishinja ibirego bikomeye izasarambwe mu mugambi ujyanye na balkanisation ndetse bakaba bari no gushinjwa gusuzugura ibiganiro by'Doha. Turaza kandi kurebera hamwe ibijyanye no gutoza urubyiruko kwinjira mu gisirikare nk'uko rero biri gushinjwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Turaza kandi kubabwira ibiri ko biragenda byibonekeza bijyanye n'amakuru ari kuvugwa mu barracks zitandukanye yaba izasarambwe ndetse no mu barracks za FRDC. Banywanyi muze tubane kuri page ikomeye y'aya makuru. Niba ari ubwa mbere dukurikiye tufyonda sabone
maze wiyongere mu batazongera gucikwa n'amakuru nk'ayakomakomeye abarebana n'umutekano, politiki, ububanyi n'amakungu n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Reka turamvure inkuru yacu. Ni mu gitondo cya kare kuri uyu wa kabiri w'indwi ku igenekerezo rya 5 Myandagaro 2025 habaye operation militaire conjointe yahuje ingabo za leta y'intwaro rusange ya Congo FARDC ndetse n'iza leta y'u Burundi y'igisoda cyihariye mu rugaga rusanzwe rw'ubufatanye bwa gisirikare bakoze operation bise operation de ratissage yibasiye cyane cyane amashyamba yahitwa Kamakombe mu nkengero za territoire ya Kabare, aho byemezwa ko hakomeje kugenda hafatirwa abarwanyi bizasarambwe kuva mu masaha y'umugoroba w'ejo kwa mbere kugeza no muri uru rukerera. Bamwe rero bakaba bari barahungiye mu bihuru nyuma yo kugwa muri pillage militaire bari batezwe n'ingabo za leta ndetse n'iz'u Burundi, nyuma y'uko ku igenekerezo rya 3 ku wa Mungu imirwano ikaze yabereye mu duce twahitwa Katana, Kamakombe no mu nkengero z'ikibuga cy'indege cya Kavumu. Amakuru y'iperereza yatanzwe yizewe yadepojwe muri jete ya FARDC na FDNB aravuga ko ari element résiduaires za FARDC za AFC zari zahungiye mu mashyamba ari hagati y'ahitwa Kamakombe n'ahitwa Nyantende muri ibi bice. Amakuru ari guturuka mu nzego z'iperereza arasobanura ko abarwanyi bari basigaye inyuma ubwo umutwe wabo watsindwaga mu buryo bwa barrage enterré gukizwa impande zombi mu mirwano yo kwigenekerezo rya 3 Myandagaro 2025. Nyuma yo gutsindwa bamwe bashoboye gukizwa n'amaguru bajya kwisha mu mashyamba, ari nabwo FDNB na FARDC bateguraga operation de nettoyage yihariye mu buryo bwihuse kandi bwakoranwe ubuhanga bukomeye. Reka turebe uko iyi operation yagenze. Biravuga ko ku isaha saa 11 za nimugoroba aribwo bizatangiye, ni ukuvuga ku isaha saa 11 z'ejo kwa mbere ku igenekerezo rya 4 Myandagaro 2025 ndetse bizakomeje no mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa kabiri w'indwi ku igenekerezo rya 5 Myandagaro 2025, aho ku isaha ya saa 8 unité spéciale de infanterie légale za FDNB bafatanyije na unité commando de reconnaissance za FARDC ndetse na DEMIAP zatangiye kugota urusisiro rwose rwari ruri hagati y'ahitwa Kamakombe n'ahitwa Kavumu bifashishije drone tactique ndetse na gimire thermique avec équipement de vision nocturne. Bakaba bashije kubona abarwanyi bihishe mu gice cy'ishyamba cyahitwa Nyabibwe ahari tranche temporaire, aho rero bivuga ko bari bahishe aba basarambwa arimo bari bihishe. Nkuko rero intwazangabo y'u Burundi yarungitse ubutumwa twaronse, nkuko bigaragara muri groupe y'uzi intwazangabo z'u Burundi zanugitswe mu buseruko bwa leta y'intwaro rusange, yagize ati twakoresheje uburyo bwo kubategera embuscade silencieuse tubasha gukoresha amagroupe yihariye tubaca inyuma n'imbere icyarimwe mu gihe kimwe. Imbaraga zacu zakoreye mu myitozo ariko bizakozwe vuba kandi neza. Iminota mike ya nyuma yo kubona aho bihishe, abasirikare ba FDNB batangiye la farine noraire imirasire y'amasasu menshi, aho baturukaga mu bice bitandukanye afite ibikoresho bikomeye birimo PKM FN MAG A103. mu kindi gihe FARDC n'ababafashaga ku ruhande bari gukoresha mortieri 92 mm ndetse na Abyss de 60 mm. bivugwa ko bari gukora combat rapproché yatangiye igihe bamwe mu barwanyi bizasara bavuga ko bari bishe mu myobo iri muri ibi bice. FDNB yahise ikoreshwa uburyo buzwi nka attaque indigenare, aho itsinda ry'abasirikare 20 ryinjiye mu gace ka kabiri gahishwemo abarwanyi bari bafitanye isano naba. Biravuga ko 10 bafashwe bari bashinzwe kuba barinda ndetse bamenye amakuru y'ibibera mu birindiro bya FDNB ndetse bakanagaye ibitero igihe bibaye ngombwa. Iyi mirwano biravuga ko yabereye muri iri shyamba yafatiwemo abangaba yamaze igihe kingana n'amasaha 2, ikabigaragaramo tire nourize hamwe n'itangwa rya ordre de coordination, bikaba rero bigaragara mu bice bitandukanye.
umwe mu basirikare ba FARDC ukorera muri aka gace ka Katana akaba rero yatanze amakuru agira ati twababonye bagerageza kwiruka bashaka kwambuka umuhanda uva Kamakombe werekeza Bukavu, ariko twari twabateze ku buryo ubutashobora kuba bwabahusha. Twabashije gutangira kuba twabafata dukoresheje ikoranabuhanga, kuko binavugwa ko hari uburyo bwo gukoresha inzitiramibu zishwa mu mashyamba bwakoreshejwe, maze ubwo birukankaga bazigwamo bahita bafatwa. Nuko rero bizagenze, bakaba bari bamaze iminsi bagerageza gukusanya amakuru. Iyi no operation bivuga ko yakoreshejemo intwaro zoroheje, harimo Fisel AK-47 zisaga 30, bikaba bivugwa ko izi za Kalashnikov zafashwe, hari kandi caisse de munition zafashwe, hari kandi Turki Walkers moderne ndetse na drone reconnaissance ebyiri zakoreshejwe muri bikorwa. Biravuga ko rero ubuyobozi bwa FDNB bwatangije operation yagenze neza kubera ko hakozwe coordination inter-armée, iperereza rihamye ryakozwe n'abaturage baba agent de raison ndetse hifashishijwemo na technologie de combat nocturne. Biravuga ko kandi hakoreshejwe surprise stratégique kuri AFC, kuko rero bamaze kugenda bagaragara muri ibi bice. Iyi mirwano ikaba ibaye mu gihe impande zombi hagati ya FARDC na FDNB bari bamaze iminsi bari mu masezerano yo guhagarika imirwano, nk'uko rero bigaragara mu mbanziriza biganiro byabereye i Doha muri Katari mu kwezi gushize. Ariko imirwano ikaba ibaye intambwe ikomeye igaragaza cessation des hostilités zemejwe n'ibyigaragara mu magambo gusa. Amakuru atugeraho aravuga ko ku ruhande rw'izasarambwe ndetse no ku ruhande rwa FARDC barenze ku masezerano bakagabanaho ibitero, ibiro bikaba byarongeye kubyura imirwano ikomeye. Nkuko rero bigaragara kandi byagiye bivugwa, kurenga kuri aya masezerano byongeye gukurura imirwano ikomeye mu bice bitandukanye. Abaturage bo mu gace ka Makombe, abatuye Katana, abatuye Kavumu baravuga ko imirwano ikomeye ndetse ikaze kurushaho, ikaba rero ikomeje guteza ibyago bikomeye. Umwe mu baturage witwa Jeanne Nzita yagize ati twabonye ibintu bidasanzwe saa 11 twari tukiryamye, humvikanye urusaku rukomeye cyane, imodoka za gisirikare izagendaga zigaragara muri ibi bice. Intwaro zakomeje kugenda zumvikana ku manywa ndetse na nijoro kugeza ku isaha ya saa 8 za mu gitondo. Amakuru yemeza ko abasirikare bizasarambwe barenga 40 bakomeje kugenda bagaragara bagerageza kuza kubohora bagenzi babo. Abandi 16 biravugwa ko kuri ubu bakomeje kugenda binjira mu bice bitandukanye boherejwe, nk'uko rero Service National de Renseignement bigaragaza. Bakaba rero boherejwe mu bice bitandukanye nk'abasivili mu kizwe sécurisation des zones sensibles, nk'uko bigaragara muri iyi raporo tumaze kwakira. Nubwo rero hari harasinywe amahamaganisha ku mahoro, imirwano ikomeje kuba, ikaba rero igaragaza la guerre de position ikomeje kugenda ifata indi ntera, ndetse ikabiteje ibibazo bikomeye ku baturage nk'uko bizibonekeza. Mu yandi makuru, imirwano ikaze hagati ya Alliance Fleuve Congo ndetse na Wazalendo by'umwihariko mu bice bitandukanye biravuga ko yafashe indi ntera, aho rero Mouvement Autodefense Congolaise ikomeje guhangana bikomeye n'izasarambwe. Bikaba rero bikomeje kugenda bibera mu bice byo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, ahitwa Kibanda, muri Oso Bayangu, muri territoire ya Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Nk'uko amakuru adushikira ngabisigura, amakuru iperereza rya gisirikare aravuga ko mu ndwi heze kwigenekerezo rya 3 Myandagaro 2025 habaye contact de patrouille, aho imitwe yombi yahuriye mu gace kari hagati hitwa Kasopo na hitwa Buhimba mu murwa mukuru wahitwa Walao Rungu, mu gace kari mu nkengero za Warikare. Uruhande rwa AFC rwari rwafashe agace ka Kasopo mu ndwi heze, bituma igitutu kiyongera kuri FARDC n'imitwe y'abarwanyi bafatanyije, bityo leta itegura igitero cyiswe patrouille offensive, cyaje rero kuba cyakirerezo rikomeye kwifatwa ry'ibi bice. Umusirikare wa FARDC muri segiteri ya Osoba Nyungu yagize ati twari muri operation de reconnaissance gutatari inyeshyamba dufatanyije na groupe tactique ya Make. Iyi Make akaba rero ari umutwe nawo wa gisirikare witwa Mouvement Autodefense Congolaise, nkuko rero bigenda byibonekeza.
aho bavuga ko bahuriye mu bice bigenzurwa n'izasarambwe bakora imirwano ikomeye. Imirwano ikaba ari isereri itangira hifashishijwe intwaro ziremereye za RPG-7, PKM AK-37 ndetse humvikanye obas de mortier zituruka hafi y'imihanda itandukanye, agace ka Kibanda, Buhimba n'ahandi hatandukanye. Mu gihe imirwano yabaga abaturage bahitwa Kibanda bari basigaye mu rugo bahise batatana. Abaturage bavuga ko imirwano yaturutse mu buryo batari biteze kuko AFC yari yamaze kuba imara iminsi yigaruriye aka gace ka Kasopo, ndetse bavuga ko bari bizeye ko bari buze kuhagumana. Umwe mu baturage watanze amakuru yagize ati twumvishe ko Kasopo yagiye mu maboko y'izasarambwe ariko ntabwo twari turamenya ko bagiye gukomeza kurwana. Ejo twabonye imodoka zabo ziri mu nzira zituruka Buhimba, nibwo twahise tubona ko ibintu bitangiye guhinduka. Abaturage bahise bajya mu mashyamba yitwa Kasinga, abandi bakambika hafi y'uruzi rwa Rubero kuko babona ko umutekano wabo ukomeje kugenda wugarizwa ndetse imirwano ishobora gufata indi ntera. Mu rwego rwo kugabanya igitutu, FARDC yakoresheje unité de intervention rapide ziri kumwe na RMA de reconnaissance aérienne zifashishijwemo drone tactique zoherejwe gutata agace kose ka Kibanda, Buhimba ndetse na Kasopo. Nk'uko bigaragara, amakuru yizewe yemejwe n'umuvugizi w'ingabo mu buseruko bw'iki gihugu aravuga ko FARDC itigeze yicara, ahubwo hari gahunda ya contre-offensive stratégique igamije gusubiza inyuma izasarambwe muri Masisi. Ubuyobozi bwa FARDC mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru bwo buratangaza ko imirwano muri iki cyumweru ari intangiriro ya opération de reprise des localités occupées, ndetse bikaba ari ibintu bishobora gufatira intera imirwano igakomera cyane. Ubuyobozi bwa FARDC na FDNP bukomeje gukaza umutekano mu buseruko bwa leta n'intwaro rusange, aho ibikorwa bya FARDC byo gusubiza inyuma izasarambwe biri kwibanda muri ubu buryo harimo ensacrement progressive, tire de situation, mouvement de diversion, appui arene regard. Nk'uko bigaragara hari kandi gukoreshwa groupe de commando. Nk'uko bigaragara bikaba ari ibintu biri kugenda bifata urundi rwego bitandukanye n'ikindi gihe ari cyo cyose. Iyi mirwano yabaye mu ntangiriro z'indwi, ikaba rero ishe mu gihe agiye gushira iminsi itageze kuri 30 habayo accord de cessation des hostilités hagati ya leta ya Kinshasa n'abahagarariye AFC idwa muri Katari. Ayo masezerano yari agamije guhashya intambara, ariko nk'uko ibintu byifashe mu mirwano yitwa Kibanda, ubwumvikane bukaba rero bukomeje kugenda bugorana. Ubuyobozi butandukanye bw'imitwe yitwaje intwaro buragenda bugaragaza ko butazigera bwihanganira kubona izasarambwe zibagabaho ibitero. Nubwo rero bemeye ko agomba kuba agahenge, ntibazigera bihanganira ibitero bagabwaho hagati y'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu ikorera mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Yasohoye itangazo rikakaye, n'itangazo ryasohotse ku itariki ya 1 Myandagaro 2025 risohokera Ibuniya ryamagana ku mugaragaro umugambi wa FC wo gushinga Etat Federale, igihugu kigendera ku mabwiriza y'ubuyobozi bw'intara cyangwa ibice byigenga mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Ibiro bikaba bifashe indi ntambwe ikomeye iganisha ku kubangamira ubumwe bw'igihugu, bwangiza burundu umutekano no gusubiza inyuma ibiganiro by'amahoro ndetse n'ubumwe n'ubwiyunge. Itangazo ry'imiryango riragira riti icyifuzo cya FARDC cyo gushyiraho leta federalisme mu buseruko bwa Kongo n'umushinga uhubukiwe urembeje kandi utari ukwiye muri iki gihe igihugu cyacu cyugarijwe n'umutekano muke n'imirwano y'indengakamere. Twamaganye iki gitekerezo nk'igisubizo kidafite ishingiro, ahubwo kigamije guhungabanya igihugu, kugicamo ibice no kukigira nk'ikidafite ubuyobozi. Muri iryo tangazo ryabo iyo miryango yerekana urutonde rw'ibikorwa n'imvugo zigaragaza imigambi ihungabanya ubusugire bw'igihugu, ibikorwa bya violation des droits de l'homme ndetse n'itotezwa ry'abaturage rikorerwa mu bice bitandukanye bigenzurwa n'izasarambwe. Bwa mbere bagaragaza umugambi wa balkanisation, abaharanira uburenganzira bwa muntu bavuga ko gushinga leta ya federalisme ishingiye ku bice byigarure ku ngufu ari umugambi ufitanye isano no guhungabanya igihugu
mu kukigabanyamo ibice ibizwi nka balkanization ndetse kukigeza kuri annexation y'akarere k'uburasirazuba bw'iki gihugu kandi bidakwiye. Bagira bati iyi gahunda yaba barwanyi iragaragaza nk'uburyo bwo guheza uburasirazuba bwa Kongo hanze y'ubuyobozi bwa Kinshasa no kubushyira mu maboko y'undi mutwe, akaba ari byo bagaragaza. Ni mu gihe rero bavuga ko gusuzugura ibiganiro by'Doha, AFC irashinjwa n'imiryango kudaha agaciro ibiganiro by'amahoro byabereye i Doha muri Qatar, abayobozi bayo barimo Erasto Bahati, guverineri w'intara, barimo kugenda bagaragara mu bice bitandukanye, bakavuga ko rero bagamije kumvisha abaturage ko bagomba gushyigikira izasarambwe. Biravuga ko kandi AFC iri gutoza urubyiruko ndetse ikarushishikariza kwinjira mu gisirikare. Uyu muryango rero ukavuga ko udashyigikiye ibi ngibi ndetse ubirwanya wivuye inyuma, ukavuga ko bidakwiye kandi bitajyanye n'indangagaciro z'abanyekongo. Banywanyi nuko dusoje, niba ari ubwa mbere dukurikiye tufata icyemezo gikomeye cyo ndetse abone wiyongere mu batazongera gucikwa n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubategurira ngaha byibanda cyane kuri politiki, umutekano, ububanyi n'amakungu n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu, akaba ari amakuru kugeraho 5 kuri 5. Ntuzongere gucika ukundi, cyo ndasabone. Astra Vista.